Ksolok Na'i nian hamutuk ho imi hotu, ha'u maluk timoroan sira, iha mundu tomak no iha rai Timor, telespetadores GMTV, no mós ouvintes Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, programa Haburas Vida Espiritual, ba epizódiu 770. Iha reflesaun ba tempu ida-ne'e nian, ita hakarak konsentra ba tema oan ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba hahi'i Na'i Maromak. Maibé mai ba, molok ita kontempla ka ita reflete hamutuk, uluk nanain ita rona lai Evanjellu ne'ebé mak haktuir hanesan tuirmai ne'e. Iha tempu ne'ebá, nia haree ema ida matan-delek hori moris mai. Nia tafui ba rai, halo tahu ho kabeen. Hafoin nia kose tahu ne'e ba matan-delek nia matan, hodi dehan: Ó bá fase iha oe-matan Siloé. Siloé katak haruka bá. Nia fase tiha, fila mai nia haree. Ema sira be hela besik nia, ho sira ne'ebé uluk haree nia husu ezmola, husu ba malu: La'ós ida-ne'e mak uluk husu ezmola? Balun dehan nia, sira seluk fali dehan la'ós, atu hanesan nia. Sira lori ema oan matan-delek ne'e ba farizeu sira. Loron ne'ebé Jesus halo tahu hodi loke nia matan ne'e loron sábadu. Farizeu sira mós husu ba nia oinsá nia hahú haree. Nia dehan sai ba sira: Jesus tau tahu ba ha'u-nia matan, hafoin ha'u bá fase, oras ne'e ha'u haree. Farizeu balun dehan: Ema ne'e la mai husi Maromak, basá nia la halo tuir sábadu. Sira seluk dehan: Oinsá mak ema maksalak ida bele halo milagre hanesan ne'e? Sira lia la tuir malu. Sira husu fali ba ema matan-delek: Ó dehan took, ida be loke ó-nia matan ne'e, nia ema sé? Ema oan hatán: Nia profeta ida. Sira dehan: Ó ida be moris tomak iha sala laran, hakarak hanorin fali ami? Sira duni sai nia. Jesus rona katak ema duni sai nia, hafoin hetan nia, Jesus dehan: Ó fiar Mane Maksoin? Nia hatán: Maibé sé, Na'i, atu ha'u bele fiar nia? Jesus dehan: Ó haree tiha ona nia, nia mak ko'alia daudaun ho ó ne'e. Ema oan dehan: Ha'u fiar, Na'i. Nia hakne'ak iha Jesus futar oin. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk sira, iha última fraze Evanjellu ohin nian ne'ebé mak dehan, Jesus dehan ba nia matan-delek: Ó haree tiha ona nia, nia mak ko'alia daudaun ho ó ne'e. Ema matan-delek oan ne'e dehan: Ha'u fiar, Na'i. Nia hakne'ak iha Jesus futar oin. Hada'et tuir ita-nia tema ida ohin, nia hahi'i Na'i Maromak, ida ne'ebé maka marka ninia prezensa, enkarna nia an iha Jesus ne'ebé mak fó moris, fó naroman. Evanjellu ida ohin furak tebetebes, fó mai ita atu hanoin fila fali oinsá podér Maromak nian transforma duni ita ema. Bele dehan katak transformasaun poderozu, esperiénsia konkreta ida ne'ebé mak matan-delek ida be moris mai dialektika kedas ne'e hetan naroman. Nia hetan naroman mundu nian. Maibé ida importante liu, nia la'ós hetan naroman ka haree de'it no sentidu naroman mundu nian, maibé nia mós hetan naroman fiar nian. Ita bele haree Evanjellu ida-ne'e fó mai ita tipu de ilustrasaun ne'ebé mak halo kontra uitoan, kontradita malu. Katak iha ema grupu ida, ka grupu rua, ka grupu tolu, ne'ebé mak la konkorda ho buat ne'ebé mak akontese ba matan-delek ne'e. Tanba sira rasik lia la tuir malu. Iha grupu ida ke la fiar duni, ou grupu rua, grupu tolu, lakohi fiar buat ne'ebé mak akontese. Sira iha sira-nia dúvidas, sira esképtikas, rejeita buat ne'ebé mak Jesus halo. Maibé iha fali ema grupu seluk, grupu ida, grupu rua seluk, sira fiar, sira simu, sira hatene katak iha duni podér ida, iha duni podér poderozu ida, podér ida boot duni, ne'ebé mak bele transforma moris. No podér boot ne'e sei haree iha prezensa Jesus nian. Podér ida boot ne'e sei haree iha atu Jesus kura, Jesus halo milagre, kura ida be matan la haree, husi kedas moris, ita bele fali haree. Entaun, iha ne'e maluk doben sira, iha ita-nia moris loroloron, ita mós hasoru realidade sira hanesan ne'e. Iha ema ne'ebé mak esképtika, dúvida ho ita, tantu ó halo di'ak to'o ne'ebé, tantu ó hakarak di'ak to'o ne'ebé, sempre iha ema ne'ebé mak esképtikas, la konkorda ho ita, la fiar ho ita, dúvida ho buat di'ak sira ne'ebé ita halo. Jesus rasik esperimenta tiha ona. Maibé ita mós tenke fiar katak iha grupu ida, ou grupu rua, grupu tolu seluk, ne'ebé mak sempre a par ho ita, sempre hamutuk ho ita, sempre fasilita ita, sempre fiar iha ita. Tau fiar iha ita, tanba sira iha esperiénsias konkreta ho ita, ba buat di'ak kmanek ne'ebé ita halo ba sira-nia moris, no halo liuhusi ita-nia moris. Testemuña konkreta sira ne'ebé mak ita fó, ita hatudu, ita manifesta, sai hanesan faktus konkretu ne'ebé mak ema bele fiar ita, ema bele rona ita, ema bele la'o tuir ita. Jesus ohin halo milagre, halo matan-delek bele haree. I liafuan xave rua ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk iha Evanjellu ida ohin mak ida-ne'e: iluminasaun no transformasaun. Matan-delek esperimenta esperiénsia iluminativa ida. Nia hetan iluminasaun ida. Iluminasaun ida ne'ebé mak la'ós pasiva, la'ós haree por haree. Nia haree i nia fila ba Jesus atu agradese. Nia haree, nia fila ba Jesus atu hana'i. Nia haree, nia fila ba Jesus atu hahi'i. Katak iha Jesus, nia hetan naroman. Katak iha Jesus, nia foti naroman. Katak iha Jesus, nia hasoru malu ho naroman. Katak iha Jesus, nia hasoru malu fila fali iha moris. Esperiénsia ida hasoru malu ho moris. Esperiénsia ida hasoru malu ho naroman. Esperiénsia hasoru malu ho Jesus, ne'ebé mak fó naroman, fó moris, lori ba nia transformasaun. Entaun, liafuan xave rua, ita bele medita, ita bele kontempla, ita mós bele lori ba ita-nia moris mak ida-ne'e: iluminasaun i transformasaun. Maluk doben sira, iha moris dala barak, la presiza atu haree ba buat boboot, boboot akontese iha ita-nia moris, mak ita foin bele fiar. Fila ba ita-nia realidade simples nian iha moris loroloron. Buat ki'ikoan sira ne'ebé mak ita haree, buat ki'ikoan sira ne'ebé mak akontese, eventu sira ne'ebé mak akontese, akontesimentu sira ne'ebé mak akontese, embora ki'ikoan, embora simples, mas ita buka atu haree, loke ita-nia an atu ser iluminadu, atu ser motivadu, atu ser inspiradu ho buat sira ne'ebé mak simples akontese iha moris loroloron nian. La presiza hein to'o nukleár monu iha ita-nia rain, mak ita bele fali sente buat ne'e todan, buat ne'e kmaan. Ou la presiza hein atu ita haree katak buat ida mosu fila fali hanesan mosu iha Fátima, mak ita foin bele fiar. La presiza. Kada momentu, kada enkontru é sempre uma presença. Prezensa Maromak nian, hasoru malu ita-nia prezensa. Ita husu grasa ida-ne'e, atu ita iha duni kapasidade atu husik ita-nia an atu ser iluminadu, atu ser motivadu, atu ser inspiradu, atu ser orientadu liuhusi milagres konkretus sira ne'ebé Jesus halo, liuhusi eventus moris nian ne'ebé mak ita hasoru, ita esperimenta loroloron, iha asuntus ki'ikoan sira, iha akontesimentu ki'ikoan sira. Maromak kontinua no atua ninia prezensa iha ita-nia moris. Fila fali ba ita-nia an atu rekoñese prezensa ne'e. Husu grasa atu ita-nia moris sempre uma vida iluminada. Husu grasa atu ita-nia moris sai nafatin uma vida transformada. Tanba ita hasoru malu ho iluminasaun ida ne'ebé Kristu lori mai ita. Dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.